Hey Willem. Hey sjoggers en harkers. Uh, ôfrûne wike hie Harry it oer Auschwitz. Ferskriklik, de oarloch, de Twadde Wrâldoarloch. Ik tocht, dan moat ik it mar oer de Earste Wrâldoarloch hawwe. Uh, yn Auschwitz wie Harry west. Ik bin der noait west, ik sil der ek wol noait hinne gean. It liket my in ferskriklik plak om te kommen. Dat wie ek wol dúdlik út it ferhaal fan Harry. Ik bin wolris in kear yn Verdun west. Bûten Verdun, dêr hat natuerlik yn de Earste Wrâldoarloch dy ferskriklike slach plakfûn. Hast in soart tsjerke, in wite tsjerke. It sjocht der hiel absurd út, liket wol in soart uh, in, in UFO of sa dy't der uh, delkaam is. En dêr kinst ynrinne, der binne al dy wite krusen fan al dy minsken dy't ferstoarn binne. En dat greep my hiel erch oan. Twa dingen grepen my dêr hiel, hiel erch oan. Dat wienen gewoan nammen en data. De iene namme dy wit ik noch, Louis Gasparon. En twa data, syn bertedei en syn stjerdei. En der siet presys 18 jier tusken syn bertedei en syn stjerdei. De jonge wie wierskynlik op 'e dei dat hy 18 waard nei it front stjoerd en dyselde dei wie hy omkaam yn de loopgraven. En de oare nammen dy't my oangrepen, dat wienen twa nammen, selde naam, selde achternaam, ferskillende foarnaam, twa broers, ferskillende bertedagen, mar ferstoarn op presys deselde dei. Dat greep my ek sa oan. Ik stelde my dat dan foar, twa bruorren oan it front, dy iene is wierskynlik ferwûne rekke, dy oare is nei him tarûn, is ek rekke. En se binne op deselde dei ferstoarn. Dat greep my ferskriklik oan. Oer de Twadde Wrâld, oer de Earste Wrâldoarloch, sorry, binne twa fantastyske ferskes skreaun troch Eric Bogle, Bogle. En uh, de ien is The Band Played Waltzing Matilda en de oare is The Green Fields of France. En de moaiste ferzje dêrfan is dy fan de Furies. It is in prachtich nûmer, mar ek ferskriklik nûmer. As je nei de tekst hearre, en dat ried ik je moarn om te dwaan, sille begripe dat it ferskriklik. Green Fields of France. Do you mind if I sit here down by your graveside and rest for a while 'neath the warm summer sun? I've been walking all day and I'm nearly done. I see by your gravestone you are only 19 when you joined the great fallen in 1916. I hope you died well and I hope you died clean. Our young Willie McBride, was it slow and obscene? Did he beat the drums slowly? Did he play the fife lowly? Did they sound the death march as they lowered you down? And did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers of the forest? Did you leave it a wife or a sweetheart behind? In some faithful heart is your memory enshrined. Although you died back in 1916, in that faithful heart are you forever 19? Or are you a stranger without even a name? Enclosed then forever behind the glass frame In an old photograph torn, battered and stained And faded to yellow in the brown leather frame Did he beat the drum slowly? Did he play the fife lowly? Did they sound the death march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? And did the pipes play the flowers of the forest? The sun now it shines on the green fields of France. There's a warm summer breeze It makes the red poppies dance. And look how the sun shines from under the clouds. There's no gas, no barbed wire, there's no gun firing now. But here in this graveyard, it's still no man's land. The countless white crosses stand mute in the sand. To man's blind indifference to his fellow man, to a whole generation that were butchered and damned. Did he beat the drum slowly? Did he play the fife lowly? Did they sound the death march as they lowered you down? And did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers of the forest? Ah, young Willie McBride, I can't help wonder why do those that lie here know why did they die? And did they believe when they answered the call? Did they really believe that this war would end wars? Well, the sorrow, the suffering, the glory, the pain, the killing and dying were all done in vain. For young Willie McBride, it all happened again. And again and again and again and again. Did they beat the drum slowly? Did they play the fife lowly? Did they sound the death march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers of the forest? Did they beat the drum slowly? Did they play the fife lowly? Did they sound the death march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? And did the pipes play the flowers of the forest?